Sa Pinky on, tutok lang sa DCGB, Pun Agasta Banggi, with Jim's Coffee. Okay. Again. In the morning, Henry M. Sa hapon, Henry M. Sa morning, hear it, Henry M. Sa Pinky on, tutok lang sa DCGB. Oh! Naubata na ka mo? Naubata na? Tubig sana yan. Again. Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Consuelo Barreta sa GBGB makukuha. Isyong seryoso Karahayan kay Henry M. ang bida dyan. VP Henry Maceda. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon. The morning hear it, Henry M. sa Pinky on, tutok lang sa DCGB, Stabanggi, magkape kita with VP Henry. nganing happy. Jim's Coffee lang in the morning. PM in the morning. Jim's Coffee lang PM sa hapon, Henry M. sa morning hear it, Henry M. sa Pinky on, tutok lang sa DCGB. Come on, kanta. VP Henry kan DCGB. Ay, bako man masing idol. Lagi kita kaya na. VP Henry kan DCGB and I. Yo! Good morning! VP Henry kan DCGB and I don't need. Oh yeah! VP Henry kan DCGB and I don't need. Alright! Pasensyahan na ka mo Magad kita kidispensa ngunya na aga. Dengo na pong barailingon yan. Perang aldo na kabong nakagulpi kay Barayli. Pahingaluan taman ta. Gari malain man yun na di. Ha? Perang aldo naman na ngaya. Nagabarayli ka mo. Puro pati tchatcha ang tugtog. Woo! Good morning! Day mo nang baraylingon yan. Day mo nang barayli ha. Day mo nang baraylingon yan. Pero magulpi. Pag taga-pahingalo man. Ha? Noel Manalo. Jokes Nunez, Ma'am Yet Cornelio, kay Jonas Rosal, wala kita ngunyang kibarayli. Mayo, sabi naga, mayo mo na mayo. Mayo mo nang barayli. Garap, magkurulog naman ka ng lawas ta. Magkurulog naman ka ng lawas ta kung sige sa uro aral daw naman kita. Grabe naman yan. Gari ang abot kan mga tugang abuso naman yan. Yo. Di naman, sinabi na. May nag-text na naman na, ano nga, sinabi ng dengo ng Barayli. Bata mapiyesta sa Legazpi ba ko yun? Mapiyesta. Dengo ng Barayli. Nasabutan. Nangungulit na naman kamo na naman na sinabi ng dengo ng Barayli. Ata baya nga patugtugan. Ata ding nga ni baya. Nakagulpi na kamo. Nagaparado ka lang. Nam ngaya, di ba? Sabi kang texter ta yun. Grabe ngayang pasalay mo para naatap ka ngunyan. Grabe, Padro dispensa ka ngayang deng Barayli. Sa Lunes naman niya, kariyo na naman. Kape. Jim's Coffee in the morning. Di nga magpapara publi. Pagkaaga daw, may daw kita magparamururusot, ha? Bago yun, di daw kita magparamururusot pagkaaga.
bako maray na pagkaaga, mga tugang nakamurusot kita, gari bako man talaga marayo na ano yan. Bako man marayo na pagkaganin man na Diyos. Bako yung tabi amigong jokes, yung pag amigo, di ba? Bako man maray na, di ba, na ano yan, bako? On music. Ano? May nagtatara, may reklamo gayon. Gari ko kinagreklamo Gari may nagreklamo. Good morning amigong jokes. Marinaga amigo. Kanan to na amigo. Marinaga. Morning. Hi, hello. Pilipinas, mga Bicolano, saan manapartikan mundo, kumusta ka mo dyan? O nina, yun susigang harapot kung ano mangyari sa Lunes. O nina tabi, tayo na primero, so resolution, ang sanggo na ang panlunsod, may resolusyon sa pagi po ni board member, kagawad JP Lee, City Councilor JP Lee, sa pagi po mga tugang ni City Councilor JP Lee na pigahagad mga tugang na kay Alcalde Geraldine Rosal. Aday ngaya sa akon ngaya dapat ngaya igwa ngaya kita kikuan ma-declare ngaya kitang holiday. Yan, iya po. Kaya uni po ang memorandum number 025 of 2022 hali po sa Office of the City Mayor. Yan Sabuton ta daw kimaray ini ang petsa kay ni October 19. Ang title, subject niya, Suspension of Work on October 24, 31, and November 1. Yan, Suspension of work on October 24, 31, asin Nobyembre 1. Yan, Sabi kan alkalde, the following dates have been declared as special non-working holidays. Monday, October 24, 2022, in observance of the Legazpi City Port District Fiesta, per resolution na sangko ni ang panlunsod resolution 16-0141-2022. Tapos Lunes Giraray, Oktubre 31, based on Proclamation number 79, Series of 2022, issued on October 18, 2022. Tapos Tuesday, November 1. Grabe pala yun Grabe pala yun Grabe pala lawig pala na barakasyonan ta. November 1 ading. In observance of All Saints Day per Presidential Proclamation number 1236 Series of 2021. Yan, okay? Now, uni ang nakasurat sa baba. Hence, work is hereby suspended on the above said due dates, except of office whose functions involve the delivery of basic and essential services. Work will resume on October 25, 2022 and November 2 respectively. Yan, okay? Kunyan. Uni pong para sa piyesta sa Legazpi ang hapot. May maharapot naman kayo ni John. Kasarabay nga dyan ngaya sa mga national government agencies. Iyan anday kumasimbag. Iklaro ta ini, iklaro ta tabi ni kung kasarabay digdi so national government agencies. Taan sa kuyang simpleng pagkasabot. Ang sa kuyang pagkasabot, pero inda kong sakop kang otoridad kan alkalde ang mga national government agencies. Halimbawa ngayon, yaon sa mga regional offices, di ba? Legazpi baga yan, di ba? Yan ang mga yaon nga sa Rawis,
sa regional center. DNR, DPWH, DOT, gararo ka. O yan sa Legazpi Port, may National Food Authority dyan. Di ba? May bureau, may gudyang ano yan, DTI. DTI, di ba? Ano pa niya yan sa Legazpi Port? Dako, may Marina, PSA, PhilHealth. Dako dyan. Iyan ay kaklaro niya to. Baka maapudan ta kay ni si, ipaklarify tayo ni kay City Administrator Chito Ante. Tama yun. Tama sa tuyo analysis yun. Tama, di ba? Takunday taman iyan sa ako, di ba? May maharapot masanakaan. Ay, kasabay niya kami nga sa Rawis. O, ang hapot. Nasa iraram ka mo kan mandate kan alkalde. Di ba? Tabaka, ang mga national government agencies baga, siraram yang kan, ano yan, kan secretary, budak tabi kan, national kan presidente. Iyan ang ihaputa. Pero ang klaro sa mga taga City Hall, deglag kamong laog sa Lunes. Deg kamong laog sa Lunes, kaya dakol kamong buyong. Dakol na buyong. Dakol ang mga magigipiesta, di ba? Dakol ang mga magigipiesta, mga tugang sa Legazpi City. So mga eskwelahan dyan, pwede dyan, di ba? Pwede, sa instruction kan alkalde, di marig na specify kung Legazpi Port sana o buong Legazpi. Di ba? Pero ang sakuyang assumption, kasarabay dyan mga tugan so, mga eskwela sa malangani, non-working day. Yan. Fiesta baga. Alangan man na si Madam na si Principal kan Ibalon, si Madam na ano ini, si Madam na ano ini na Isal Bata na malilingaw na talaga ako. Si Madam na si Doktor ano nga ini Eve Nagrulyo, Alangan man na si Dr. Eve Grulyo na ngaya nagkakaraon dyan sa palibot, buda may parada. Iyaon dyan si Madam Eve naggutuko sa opisina niya. Kaya nagman ni Madam Eve, di pala sa makipista. Bako yung Dr. Eve Grulyo. Madam, uy, bata ka na Madam. Turog pagayod si Madam. Duda ko, inisturbo naman ini ni... Baka inisturbo naman ini kan sa kuyang amigo. Turog. Pero de iyo gay. Duda ko turog ba naglamon magud si Madam ta Sabado. Yeah. Ayan tabi mga tugang ang latest na mga balita in the morning. Mga tugang didi po sa DCGB ngunyan pong aldaw nin Abado. Yan. Abado ngunyan. Abado, ha? So mga kwantabi dyan, so may mga concern dyan, ha? May mga concern tabi dyan sa satuya tabi na palibot. O di, basta klarado yan. Pig-declare na holiday ang 24. Diba? Ni Alcalde J. Rosal. Anday, ikaklaro tayo ni, kung kasarabay dyan sa mga national government agencies tabi. Garo day man ang sakop sa irarom kang alkalde. Yan. Kan local, chief executive. Iklaro tayo yan. Lalo na mga tugang sa mga tamang ahensya kan gobyerno. Alas 8:25 pang oras, mga tugang sa DCGB asin sa Pilipinas. Madali lang taapudan ko ang pag-asa. Ano nga na isungaran kan bagyo dyon? Ano nga ng pangaran kan sa batanang ito? Nagring sa naugaring ang pag-asa o ano nangyari daw? Ay pangyayari. Ay, tapos gari may problema kita di. Try ta daw rin saro. I-try ta daw an saro. Good morning Dan Orense. Good morning, Pag-asa.
Yes, good morning sa'yo, Sir Henry. Yeah. At sa mga tagapakinig sa DZGB. Isus, talagang magandang Sabado natin ngayong araw. Ano? Maganda panahon. Mukhang, sa tingin ko, bago kang hilamos, bago kang ligo. Mali. Matagal-tagal nang di ka naliligo. O, di ba mayroon tayong binabantayang bagyo, paring Mike? Yes, sir. Oo. Marami. Yun nga. Tropical depression. Yes, opo. Sige, pakinggan natin ang forecast, mga kaibigan, mula po kay romantikong Michael Francisco. Go ahead, paring Mike. Yes, sir. Magandang umaga sa'yo, Sir Henry, at sa ating mga tagapakinig dyan sa DZGB. Opo, para sa Tropical Cyclone Bulletin number 17, yung ating binabantayan na Tropical Depression Obet. Ito ay nasisimula ng papalayo ng Batanes. Kanina alas 4 ng madaling araw, ang sentro ng Tropical Depression Obet. Base sa mga nakalap na datos, ito ay nasilayong 135 kilometers kanluran ng Basco, Batanes. Ang kanyang coordinates, 20.2 degrees north, 120.7 degrees east. Ito ay may tuglay na lakas na hangin na abot ng 45 kilometers per hour malapit sa sentro, na may pagbugso na abot ng 55 kilometers per hour. Ang kanyang galaw ay pakanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. So malayo po ito sa atin. Sa Legazpi, nasa 840 kilometers north-northwest. So, samantala, northeast monsoon, ang tinatawag nating amihan, ito ang nakaka-apekto sa northern Luzon. So, nung Miyerkules, nag-declare na po tayo ng onset ng amihan, ng onset ng northeast monsoon. So, amihan season na po tayo. Samantala, ITCJ, o yung Intertropical Convergence Zone, ang nakaka-apekto sa Mindanao. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin ng pulong mga pagulan o pagkikat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa silangan hanggang silangan ng Yigiral na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboard ng Luzon. At samantala, meron po tayong binabantayan ng isang low pressure area sa silangan ng Mindanao. Nasa labas pa ito ng Philippine Area of Responsibility. Ngunit ito po ay may potential na buo at mag-isang bagyo. So ito po yung ating aabangan. By next week, maaaring ito po ay unti-unti panlalapit ng Talpan, lalo na dito sa area ng Eastern Samar. So pagka ganyan po, pag ito po ay nag-cross, maapektuhan po yung Bicol region. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Hello, paring Mike. Yeah. Anong posibilidad na yung sa may Samar na yan mapagawing Bicol region? Actually, ano po to, base sa mga initial ating nakikita, Opo. ito ay unti-unti lalapit dito sa sa kalupaan ng Pilipinas, lalo dito sa Eastern Samar. May point po siya na na maaari po siyang landfall or mag-pass ng Pilipinas. Or magre-recurve siya. Ayun. Ito po ang aantayin po natin. Ayan. Ito po ang ating monitor. Titignan po natin yan. I see, oo. So, kailan yan expected tabi? By next week nga. Baka next week? Lalapit Oo, po. Sa oo. Thursday po, makita po natin halos lalapit po sa kalupaan ng Pilipinas, sa Eastern Samar, tapos yun nga po, may point po siya na it's either mag-cross siya or mag-u-turn. Yeah. Oo nga, So, baka next week medyo maulan-ulan ng kaunti sa Bicol, paring Mike? By Wednesday, malapit sa atin. Wednesday. Next week. Malapit na point Ayan, okay. Mag-start yun. Okay. Paring Mike, maraming salamat Kasi magandang mali sa'yo. Yes, sir. Thank you, Michael Francisco. Mga kaibigan, mula po dyan sa Pag-asa, Legazpi,
sa kalagayan po ng ating panahon. Oras, mga tugang, uy, may kompala next week, ano yun? Sabagay, sana day man kita tamaan kay ano, mga tugang, marami-rami lang, pero araman sana nino, pagyaon yan sa may Samar, sa may Visaya, mga tugang, baka maapektaran kita, nin mga pag-uuran, ano, tabi, next week yan, mga aldaw-daw, mga tugang, na Miyerkules. Oras sa Pilipinas, alas 5:31 nin pag-aga. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Tumang kita kay News Manager Mardila Cruz, aramon tanawan mga kahindik-hindik, mga kagilagilalas, na ulo ng mga nagbabagang balita. Padigmar, good morning, pasok. Good morning, pare. Naputol si Padigmar. Naputol. Baka Yes, Bibi. Ayan, go ahead, pare. Mhm. Good morning. Pagamiandar sa termino ka mga barangay officials dinutingkay sa oral arguments kang Korte Suprema sa barangay as in SK elections postponement petition. Isong rollback sa mga produktong petrolyo bigla lang na masabat sa mga motorista sa masunod na simana sigun sa Department of Energy. Pantang dagdag na 500 pesos sa indigent senior citizen malabog na maipaotob sa 2023. Kaligtasan ka mga estudyante sa COVID-19 dapat nasiguruhon sa full implementation kan face-to-face classes sigun sa Department of Health. Antang COVID-19 pandemic sa nasyon dahil na ikakonsiderar na emergency sigun kay Presidente Bongbong Marcos. Ang ano pa rin, ano? Dahil na ikakonsiderar na emergency pero dahil maninali ang state of calamity sa Pilipinas. Okay. O di... Basta yaon sa nangayaya. Yaon sana dyan. Oo. Yaon sana. Okay, local transmission kan Omicron XBB subvariant, XBC variant kinumpirmar kan Department of Health. Aha. Persons of interest sa persilapid killing uminabot na sa apat. Pantang kaso kan laban sa suspect sa pagkadang kay persilapid dapat siguro na makusog asin solido. Iyo, ako may duda ako ka. Department of Agriculture na sirmunan sa Senado dahil sa importasyon ng chemical fertilizer as in hybrid seedlings. Oo. Nagkapirang manufacturers ng sardinas, kape asing gatas, tagirit ng dagdag sa presyo sigon sa DTI. Pantang housing program kan ni Presidente Marcos administration malabog na melansar sigon sa Department of Human Settlement and Urban Development dahil sa kakulangan ng pondo. Pagpaitaas kan lokal na produksyon as in supply ng pagkaon sa nasyon, tinukar ni Presidente Bongbong Marcos sa pagtiripon kang Private Sector Advisory Council. Aha. Yan din ang mga headlines ko niya na pagkagat sa diyang ang POS Enterprises sa napon sa Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio. Yan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, i-POS inyo yan 24/7. Konektado ko mong mga skidaing load. From Santo Domingo Broadcasting Center, ito po si Mardila. Good morning! Good morning, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Iyon, mga tugang headlines kan mga darakulang bareta ngunyan na pag-aaga digdi po sa DCGB. Ngunyan pungal daw nin Abado pet sa 22 ngunyan Ronald, ano? Di ba? 22 ngunyan. 22 na po. Antibispera kan piyesta sa Legazpi City. Aramon tadaw mga tugangan mga bareta, hali po dyan sa luwas, alas 5:34 na. Kaya ba po mga tugang si Paring Alar Mario? Paring Alar, good morning, kamin. Morning, pare pigkukulit kan mga paraoma digdi sa Bicol Region an DAR o Department of Agrarian Reform na asikasuho naman ang mga CLT o Certificate of Land Title para sa mga paraoma na dapat mairasan kan daga na para sa inda alay sa mga darakulang kapitalista. Yan ang laman kan ginibong caravan dialogue kasuod ma kan grupo kan mga paraoma na nagkapasiring pa sa DAR Region 5 para ipahayag sa indang sentimento. Susog sa naging pahayag ni Bert
autor na kilusang mambubukid ng Bicol na digdi sa Bicol Region. Kadakol ang mga paraoma na nagalat kan CLT hali sa DAR. Kailan ta sinda iyoan nasirarom kan programa kan gobyerno na magkairasan ini mga naging tenant sa na panahon sa mga hacienda. Siring kan digdi sa Albay, dyan sa Hacienda Matias, asin Hacienda Mitra, and sa ibang probinsya, duman sa Masbate, gulpima na mga pamilya, 200 na mga pamilya, naghahabol ka CLT na yan sa Kamsur, igwa man sa Hacienda Veneracion, Pamplona, igwa pa sa Naga City, and igwa pang mga haliman sa Katanduanes, asin Sorsogon. Ang panagos na ining pigaraban kan mga paraoma, haloy ng pigkaturugan man kan gobyerno nasyonal lalo andar, kaya ginarin din yung pigkalampag sa indang harapan dialogue na ginibo kasuhapon digdi sa DAR Region 5. Yan pa rin na informasyon pa digdi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa report. Hali po dyan mga tugang sa Luwas. May kinaraman po sa mga pangyaring yan. Alright, o i-text na po ang mga birthday greetings natin in the morning. Sus ko, malakas po ba ang bagyo? Ay hindi naman siya masyadong malakas daw. Pero dito po kita maka-expect ka iyan. Na arog iyang kanta. Ara mo ang panahon baga, ang climate change, mga tugang na paano yan pagal ma-determine. Kaya po ang importante maghanda po kita, ha? Okay? Sabi ni Dan Orense, perte baga pag-host mo buda ni Attorney Tinlong Gabela yesterday kan Earth Forum sa Ayala Malls. Very good speaker si Shai Cabredo. So with the rest, Palan sa DC ay manakaw, gusto mo dan kit tinaraman ko ito nga ko anapan ka ki Drodakula. Anapan ka ki Drodakula. Tama lang nga ni gari kunday ko nakakuha pababakalan ka ni Shirley duman sa department store. Marangan ito nakakuha gayon. By the way, pipahapot ni Don ni Toy Rain kung ano da ang piglahid mong herbal plant sa dandruff mo ta. Bako da efektibo? Ay garidan may problema ka sa kudan. Di ka magpailing nyo na agata. Baka mapalingaw kung magbarkada kitang dua. Latosuntak ang sarawayon ka na. Happy birthday po sa kuyang manugang na si Rose Indaya Nosidal. From Papa Marcy Nosidal ng Niti Kamalig Albay. Yes! Kapitan Toy Barahas, good morning daw. Maray na aga Tabi. Classmate, good morning Tabi. Kumusta po kamo digdi sa Santa Flor? Oy, si classmate ini na isus Nailing ko duman sa kwan sa Ayala Malls Classmate, good morning Tabi. Kumusta kami sa Santa Florentina? Good morning da sa Familia Arimado, Pamilya Rosin, Guapo, Madronio, Ardales, Arena, Pucci, Haji, Aringo, Maraya, Manforte. Yan. Okay. Morning po. Taano daw po tadai natatawanan gabos na para umakan 5,000 na assistance hali sa DA. Igwa pong tulong beses na natatawanan. Alagad igwa po ki 33 na beses na dahil natatawanan. Saan mo po kaya ang problema? Ay di ko po masimbag yan. Good day, kagayon kan aki ni Kong Didi na in love ako, mas magayon sa kay Agom. Latosunta ka na. Kadida pagkaparakaraw kaya na kitag dyan na may agum na ang pinakamagayon sa to sa agum ta. Baka dyan. Kaya kami napiyong na sa nagpa ako nakahiling. Pakiapunan mo Tabi, Kamalig Water District, maghapong mag-aga na warang tubig. Mag-abiso man po sinda kong dai mapabulos, mahalon ang singil sa tubig sa Kamalig. Yan, relax lang
Pa-shout out daw sa LCWD, wala pong tubig dito sa Ibalo ngayon. Ay salbatan ng pangyayari sa Mauraro. Walang tubig sa Ibalong. Ano ba yan? Sabi ni Paring Ray Romero, bako sa nang dangugon nindo ang tataramo nin Diyos, kundi gibuhon ta, kundae kamo man sa naang madadaya sa sadiri nindo. Hali sa Santiago 1:22. Thank you, Paring Ray. Magayunon man si Paring Ray Romero ang sa imong mga mensahe. Hali po sa sinipi sa Biblia. Hello, Marinaga. Good morning, amigo. Yes, sir. Pati ba yung sa mga speaker mo, lalo si Shai? Iyong nga, may magayong palon si Kung Diding Aki, ano? Magayon, mataman ni DC. Telegenic? Adi? Very eloquent, very Oh, gari yan. executive. Buda, gari. Ang karayan ko ito, tagari, si Aki niya, gari luminobo sa ina. Congressman, President Ray. Masabi si Kung Didi, di ka na maka-outro sa mag-sponsor dyan. Teka tawag kamote. Iyon ang ani. Magayon na so, ano niya, pagka-explain niya kan Magayon, bilib ako pare, bilib ako. So, pigil mo nila sa third district. Yes. The And best. maybe, baka pala siya, farmer, baka siya agriculture, advocate siya, pero she knows what is speaking. Di ba yun? At kumpare, an ara mo, sa kanyan, sa passion yan, di ba? Sa hilig yan, pag araw ay liga. Buda, sa, ano yan, sa, ano inipod ka iyan, sa kahigusan din tao, di ba? Patatay ko, masira mo na so, itutukar na yun. Uli si Toy na rin no, so, pagpalakibita ko, Taraman mo si Toy, dahil siya magapun-apun sa programa ko, dahil siya mag-react sa programa ko, Apo na lang nga si partner mo kung ano biglay sa ano muda. Tapos na epektibo, herbal. Dahil siya sa kuya, magparaliak-react, iban ko siya dito sa programa. Bakit na eh. Malibong ka mo kasi malito eh. Pati ito ibilibon sa iyo. Iban ko yun Si siya Canada ang pinakamaray na broadcaster and anchorman. para ka nataunan kita, Shed. Grabe naman ang sinabi mo na naman na... Daw ko pa na si Anderson. Ay! Excuse me! Toy, abot na Toy. Mabot dito. Sige, bye-bye. Don't say, no. The landed man, hindi ka hindi. Gone, Toy, no. Dano na siya. Out. Eko. Alright. O, bueno, 15 bago mag-abot ang alas 6 din morning. Nasa linya po mga tugang si Joshua Bino. Si Joshua, nga niya ko, Joshua, tasultiro ka pa man. Pag agumun mo nga niya ko uyan, may tinuro ko sa iya. Pero man, tas sabi ni Joshua, love ko talaga ngayon, sir, so girlfriend ko nga represente. Dahil ko nga niya kaya ngayang lukon mo na salidahan. Yung sinabi niya, nganyak, pag ilusyonan mo, ngayon nga niya ko, ay girlfriend na ba nga niya ko, sir, sabi niya. Dahil ko nga niya kayang glansyon ang girlfriend ko. Very good. Maray man na, hindi nakulaan ni Joshua. Maray man. Good morning, Joshua. Safe? Maray. Sige, magkanakaukod namang Estel na gari piglansi mo naman ako sa pungan simbagon mo. Pero tama mo, BP. Tama. Ano? Tama. Tama. dyan. Iyo man nga. Tama yan, di ba, ang mga girl, dito dapat iyan, ang mga dalaga, dito dapat yung pigalansi. Yes, correct. Isipon mo, kung kita man magalo ko, balik tadaan, di ba? Mm-hmm. O kung may problema kita. Correct. Pero talaga, siguro ko sa imo, pwede sa imo ito? Buka man nagwaring? Ade? Dahil na, BP. Okay, sige, go. Kumusta dyan? Sa mga dagdag pang bareta, dahilan sa pagpapabakal nin Badil, daina nakapalag, sinakyada kan daragatin sa paagi nin kan Baybas, ang 23 anyos na suspect na binisto si alias Tonyo, Pangyari. residente kan Barangay Lourdes, Pilar, Sorsogon.
Ikinasar kan puwersa kan Daraga PNP ang nasabi ng operasyon alas 11:40 ang pagkaaga kasuudma, Oktubre 21 sa Duterte Highway, Purok 1, Barangay Kulyat, Daraga Albaya. Kung kada suspect ang sarong kalibre 38 revolver, 5,000 pesos na ginamit na buy-bust money, siring na ang 4 na pedaso ng bala. Apero VP sa Badil, na-recover pa digdi ang duwang heat-sealed plastic sachet na may laog na pinagtutubudang shabu. Kung sa yan, ang suspect nasa kustodiya kan Daraga PNP asin maghampang sa kasong pagbalgar sa RA 10591 o anak gapod na unlawful manufacture, importation, sale or disposition of firearms and ammunition or parts thereof. Machinery, tool or instrument used or intended to be used in the manufacture of firearms, ammunitions or parts thereof. Aper digdi maghahampang pa ini sa pagbalgar sa RA 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Grabe man talaga na isus ko kang inot pigabaybast mga ano ini mga shabu. Ngayon ta maski naman kay Jimmy sa 3rd District Badil adi. Yung baga BP, yun ang nagdala ko po Epektibo niyan. man sa order ni PD na dapat nga mag-report ka mag-accomplishments. Correct. Kaya siniribot man maski na sa tong it's patulan ng darakopon. Obligado. May report lamang sa provincial command. Pero with that kind of operation, congratulations Tabi. Saludo kita diyan. Dapat talaga maiwasan iyan na padagos na pagdako iyan na paglakop kan mga badilnan. Tan dipisil baga na may badilan sa rumanen na dek ka man otorisadong magdara. Correct. Okay, sige. Ibig sabihin sa mga nagkakadarako, talagang dakol ang loose firearms sa palibot. Dakol? O nailing mo na Ibig sabihin, yan. halos baga sunod-sunod baga, puros dyan by bus. Iyo. Kasi talagang nag-proliferate ang loose firearms. Oo. Okay, sige. Okay, so yung tabi, Viti, ang mga dagdag na informasyon na hali sa police blotter kan Daraga PNP, Joshua Bino, DCGP. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Good morning, hen. Nahiling ko si Brother Dan Kaswapon sa Ayala. Pakisabi, dahil siya magparalaog dyan sa Ayala at nagkakatarakot ang mga tao. Ang attire bawal. Buda, sabi kan sarong texter pa, Brother Dan, bawal ang long hair sa Ayala. Iyo man talaga ang suggestion ko. Dahil siya magparalalakaw-lakaw at nagkakaapektar. Happy birthday po sa aki kong si Noriel Esplana. Happy fiesta po sa Barangay Mabinit, Legazpi, Maricel Esplana po ng Maracaba, Castilla, Sorsogon. Okay? Good morning, hen. Happy fiesta po sa Legazpi. Ano po ang aktibidad sa agaan? Ano ini? Ano ang parada? Ano ang parada? Ang hapot. Ano ang parada? Ang hapot mo kayo, anong oras ang parada? O basta anong parada sabi niya? Libong mo na kanapot ko na naman na biglansin mo na naman ako o naman na paradangog ta na naman. Sa aga po ang parada alauna. Domingo sa aga yun, di ba? Domingo sa aga. Pizza 23 ang parade po alauna. Ang duman sa meeting na natindiran ko tabi sa City Hall, ang schedule kang assembly kang parada alauna po duman sa Lacandula Drive. Ang Lacandula Drive baga utong sa may Caltex, itong tinampong ito, ay alat mo na. Uni si Pading JP madali lang. Tamay po si Kagawad JP Lee. Hello Kagawad. Hello Sir Henry. Yes po, marinaga. Ay, good morning Sir Henry. Morning. Karon ba dapo atin? Apa, okay. Yan. Hello. Po ma'am. Ayun man ang pala, di ko pala dyan. Iyo. Opo, lat ko na. Alatan mo na, mahalata ako. Iyo ma'am, pwede ka nang under diretso, under ta ka na. Yun mo na ako dali. Okay na ma'am. Under ka na ma'am. Ano pala si... Hello, good morning everybody. Yan man ako dili tabi with Councilor JP Lee. So, Iyo mo yan. Ngayon baga tabi depende sa Wellness Day ba ko? Kaya sabi ko, what the better way to start? Yung alas 5 yung nakumidigdi. Iyo. Saan ma'am gini? Yan ang sa embarkadero ma'am? Embarkadero? Yes, embarkadero. Fiesta ko na, diba? May KTP dyan, no? Iyo. Oo. Sabi, ulit sa
Mr. Councilor JPD. Sige daw. Tabi o, dili nga naatahil, nakanay kinapati. Wow! Yes! Marinaga po! Kagawad! Good morning po, good Opo. morning. Pakilitan niyo na po kagawad kang Zumba activity tamo niya na daw. Go ahead. Okay, ini baga po part kang Legazpi Port City Fiesta celebration. Ngunyan po na aldaw, magkakaigo po kitang Fiesta Zumba sa syudad ng Maugma. Alam mo, Wow. City of Fun and Adventure. Iyo baga. Ngunyan po, dito po ini sa Sawangan Park na nahiling na magayon po ang view digdingon yan, and thankful po kita na magayon po ang weather. Aha. And naroon pwedeng Zumba event na talagang magayon po talaga. Yeah. Nagpuna po. Nagpuna po, Councilor. Nagpuna. Po, unyan po, nagdididi na po sa mga tao. Aha. Nagkarabot-abot na po siya. So, magayon po sa Ayun. full na pong participation. Oh, hanggang hanggang anong oras po ang tabi kagawad? Hanggang anong oras? Unyan po, mga mamaya po, mga po na po, mga 6 o'clock. Wow. Mga po na po siya. So, bigay-imbita na po sa mga nagdadangog. Ah. Po man po na pwede po mag-bisita digdi Yes. sa Sawangan Park. Oh. Opo. Sabi, ang Zumba instructor na dyan, si mama mo. Ayun. From IPSRDU. Oo. Ara mo tamang-tama iyan na oras na araw ka init. Baka pa masyadong mainit, kagawad. Opo, magayon po sa panahon mo yan. Pasalamat po kita na magayon po, magayon sa dagat, magayon po sa weather. Very, very nice po. Yes, opo. Tamang-tama iyaw ka naman sana. Hanggang anong oras po, mga pirang oras tabi ang kagawa daw. Ano po? Mga pirang oras daw po yan. Mga ano po siya, mga 2 oras po. Iyo, tamang-tama. So nagdadangog dyan, pwede pang humabulan o pasiring dyan, di ba? Pwede pa. Pwede po panghabol. Libre man yan, dahil mangkigasto. Magdaplusin lamang kitang Sabado. Opo, libre po ini and para sa gabos. Opo. Kagawad, salamaton na maray ha. Salamaton. Thank you very much po, Sir Randy. Thank you very much po. Yes, thank you. Alright. Ma'am Brenda. Mako, maimbitaran mo kita dyan hapon. Yes, ma'am. Sige po, go ahead po. After syempre, sa senior citizens data, pagkatapos, so, may date man kitang dance karo aten baga naka-inspire ade. Baka nila makima. So may diabetes dyan, lumuwas na. Buda. May mga kaso-kasoan dyan, lumuwas na. Anabangan nyo dyan hapon, sa baili mo. Paraas na nga, hilingan na. Sige, okay, yung basta na. Salamat, ma'am. Ingat po kamo dyan. Enjoy pa. Alright, thank you so much. Uyog-uyogon mo yan, mga tugang. Si Ma'am Brenda, ang satuyang presidente, yun na po ang satuyang, yun na, reporter, dyan sa Sawangan Park. Yeah, okay. Madali. Tapuson ko lang itong nagapot ka sa bago, ha. 5 minutes bago mag-alas 6. Ang parada po dyan na hapon, alauna, bago dyan na hapon, sa aga na Domingo, hali po dyan sa Lacandula Drive, maagi pong sentro iyang kan Legazpi, Peñaranda, sentro kan Legazpi, maagi po dyan sa Orosite, maikot sa sentro dyan. Tapos ang baldaan naman sa Circumferential Road. Ay bako, sa F. Imperial Street, taghali dyan sa sentro, ang tapos po sa SM. SM City po ang tapos. Duman sa, uyan baga na side kang ICR, buda ini po na gate kang SM na hampang sa ICR. Yan. Sudor, kan SM na hampang po sa ICR. Yan po yan. Makover kami kan sa Sabado tabi. Pigurunan mi nakaswapon niya na aga. Makover kami kan sa Sabado. Ano ba yung nangyari sa ko, Junior bata? Di ba ako namamaupa? No. Makover po kami kan sa Domingo. Yan. Okay. Now, iya po. Kasubanggi, nag-text ako si Kapitan Eric. Ano pa yung Kapitan Eric? Sa Barangay Kapantawan, Kapitan Eric na Clapton. Eric Clapton. Kapitan Eric Brizuela. Siya po ang PPC lay co-chair. Yan. Okay. Now, sagang Domingo, igo po kita ki maritime procession. Dati ang schedule ka ini dyan sa Embarcadero. Digi sa may Philippine Ports Authority baga yun sa may pier.
Sabi ni Kap Eric, din natawanan daki permit kan PPA nata daw. Suskop, simple, kauron ko si Kapitan Eric. Para na sa nagkan maritime position na diyan masarakay. Garo din na na-issue ang ki-permit kan PPA. Ika-clarify ko kung nata. Kaya sa aga, may changes po sa mga masarabay sa maritime procession. Duman po ang misa gigibuhon sa Sawangan Park. Yun. Alas 5 nin aga sa Sawangan Park ang misa. Kaya sumisa ta na piglalay baga dyan sa St. Rafael na 5 o'clock na Domingo. Ilalive ta dumana sa Sawangan. Yan. After the mass, tabi sa Sawangan Park, kaya inihali kay Kapitan Eric Brizuela, ang PPC Lay Co-Chair St. Rafael Parish. Pagkat ma-admisa baga, mga 1 hour yan. Pag alas 6 yun, mapo ng prosesyon, masakay sinda sa mga bangka, dumana mismo sa may Sawangan. Duman mismo ang sakay sa may Sawangan. Sa, ano nga nga pod ka iyan? O yan baga na, so, bagsakan kan sira dyan? So, bagsakan kan sira dyan? O, dyan po masakay. Dyan tabi sasakay sa mga imahen na maikot po sa nagkapira mga coastal waters kang Legazpi City. O. Siguro mga alas 6 iyanin aga. Kaya sa aga, makover man po kami kaiyan. Ano? May naka-assign na po kami dyan. Si Joshua ang masabay dyan tabi sa coverage. Alas 5, ay alas 6. Tapos siyempre pag 5 day pa man makareport yun. Talag ni Misa. Unless na nga, programahan ko sa agang Domingo na alas 4 aga. Kung hindi pa man i-report, kayo ano? Hindi pa man di ka nga na nakaatab na alas 5, alas 4 ka pa. Ay, sorry po. O dyan si Joshua ang takasuha po, nag-meeting kami digdig. Si Joshua so na-assign ta dyan. Buda, si Angel na Mustasa, nag-volunteer. Na magsabay. Dumantabi sa sa coverage na ito. Pang Facebook, buda, pang radyo. Pero, garang reporting nga na ikaan, 6 to 7 man sana. Pero at least, napunan ta so kwanta. Duman sa programa ni Attorney Christine Longabela na Legally Yours. Bako yun? Sunod kaan, may mga black times kita and siguro mga pagkatapos saka naman. Pero, yan na maritime position. Madali matapos pag maribag ang panahon. Siguro mga kwanyan, selling ko mga alas 10. Tapos na yan. Iya po, yan tabi ang duwang major events na i-cover mi tabi kan DCGB. So, maritime procession, alas 5 ang hapon, ang aga, tabi sa Domingo, sa aga, live ang misa, buda so, pagpuon ng God, buda so, habang nakasakayan, masakay duman si Joshua kasi Angel sa mga taksay. Mailing din doon mga post kan buda, mga live yan sa Facebook tabi sa aga. Duro-diretso yan. Tapos mga tugang paghapon, ito tabi na na parada. Alauna. Okay? Basahan ko sa tiksa ko ni Kap Eric Kasubanggi. Blessed evening everyone. Dakulang pagbabago sa venue kang maritime procession. Mas and starting and endpoint dai kita natawanan ki approval kan PPA Philippine Ports Authority na magamit ang pier. Nagkaigwa kami nin inspection as in pag coordination kay Father Maui, Gubnoel and Mayora G ng venue sa maritime activities gigibon po sa Sawangan Park, new building, dumantabi an sa tong misa, asin sa Sawangan Park na kita masarakay sa mga sakayang pandagat. Wara na po kita activities sa embarkadero asin pier. Salamat asin laom ko an sa endong pagsabot asin paisihon niyato an mga kabarangay natin. PPC Leco Chair Eric Brizuela. Yan. Ang gusto kong masabutan dyan, kung natawanan ki permit, then nag-issue ki pagtugot man lamang ang PPA. Yan ang gusto kong masabutan. Religious activity baga ini para masakay sa pier. Baka may rason na iba. Yan ang gusto tang aramon, di ba? Jomar Bien, may report. Kami Jomar, good morning. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, sarong babae na iyuan pigtitiwalaan kan sarong gasolinahan na mag-remit kan mga SSS contribution kan mga empleyado an
personal na dinakop kan mga kan management kan gasolinahan para i-turn over sa pulis kasudma dahilan sa day pag-remit kan SSS contributions kan sa mga empleyado. Ang suspitsado na bistuhan na si Rican Sanchez, 24 anyos, admin assistant kan 168 Gasoline Enterprises, asin residente kan San Roque, Malilipot, Albay. Basado digdi sa reklamo ni Melinda Oliva, ang cashier kan unambita na gasolinahan, asin ni Mr. James Benya Cua Jr., co-owner kang gasolinahan, na na-discover ninda na daipig remit kay ning suspitsado ang SSS contribution kan ang nagkapira sa ng mga empleyado nagbalo na mag-loan sa SSS pero dahil tinugutan dahilan ta daing contribution. Nag-kondusir ni investigasyon and management kan gasolinahan asing dumanida na diskubre na puong papalan kan Enero kan taon na ini dahil napigre-remit ni Sanchez ang SSS contribution kan mga empleyado na nagkakantidad nin 380,000 pesos. Dahil lang kay ni, ang mismong suspitsado, yung inimbitara na kan management kan gasolinahan, pasiring digdi sa police station kan Tabaco para iplantar ang magkakanigong kaso. Yara, BP Henry, mga na bareta, Jomar Bian, DZGP. Salamat, Jomar, sa report. Mga tugang standby na Tabi Lowens at saka Jim. Dumadalang kita sa alas 6 na bareta. Mga tugang, masunod na po ang mga bareta. Makalipas lang kan mga patalastas. Eros ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:04. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Sabado, Petsa 22, mga tugang Antibesperas kang fiesta sa Legazpi City. Oktubre 24 po, deklaradong daing trabaho as in daing klase sa Legazpi Port District. Disaster equipment itinaot sa mga LGU sa Albay kan DILG.
Bureau of Correction nanindugan na daing foul play sa panggagadan kan aligadong middleman sa panggagadan sa broadcaster na si Percy Lapid. Local transmission kan Omicron so variant na notaran sa Pilipinas. Pag-oktaba sa barangay SNSK election, pinalagan kan simbahan. Detalyes mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Suspendido po ang trabaho sa gabos na opisina de gobyerno na nasa bisinidad kan Legazpi sa Oktubre 24, Oktubre 31 at Nobyembre 1. Ina nakapalaman sa pinaluwas na Memorandum number 25/0/2022 ni Alcalde Geraldine Rosal kung saan ang basado man sa Sangguniang Panlunsod kan Legazpi Resolution number 16-0141-2022 ng Oktubre 24, 2022 ang aldaw kang kapistahan sa Legazpi Port District Fiesta sa inonra kay San Rafael de Arcangel. Mientras na ang Oktubre 31 nakabase man sa Proclamation number 79 series of 2022 asin ang Nobyembre 1, 2022 bilang All Saints Day. Ang suspension aplikable sa gabos na opisina de gobyerno, apera o gabos na opisina kan gobyerno, apera na sana sa mga opisinang nagtataon in basic as in essential services. Ang trabaho marisumir sa Oktubre 25 asin Nobyembre 2 sa Legazpi City. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. DTI Secretary Alfredo Pascual inako na warang direktang orden si Presidente Bongbong Marcos sa dalagan kan opisina. Lawrence Barcena sa report. Aminado na daimanin na konkretong orden si Presidente Bongbong Marcos manungod sa magiging dalagan kan DTI o Department of Trade and Industry sa nindongkan sa iyang administrasyon na inian inako sa pakikipag-ulay kan DCGB News kay DTI Secretary Alfredo Pascual sa pagbisita kay ini kasuhapon para sa Bicol Summit na maski wara nin ano man na direktang orden ang presidente sa indamay kinaraman digdi. Suportado man daw kang presidente ang pangapiglalatag nindang plano para mapakusog ang komersyo sa Pilipinas. Sigun kay Pascual kaya siya napadigdi. Nasaroan inaprubahan kan presidente iyo ang pakusugon ana MSME so ining mga may saradit na negosyo kaya nagkaigwanin mga manlain-lain na summit aron kay ining nga nangyari sa Kabikulan sa Marison Hotel kasuhapon na. Kaptang kampahayag ni Pascual. Ang lumalabas lang sa interaction, kung may agreement kami, yun ang gagawin. Kung paano, talagang siya sabihin na ang our industrialization should be driven by science, technology, and innovation. Ayun din ang sinasabi ko. So, nagputo tayong paningin. So, that's what we follow. In fact, we take that as the marching order because he mentioned safety. Si DTI Secretary Alfredo Pascual may kinaaraman sa nasabida ng bagay. Mga dagdag na bareta, ako po si Alvin. Aminado po mga tugang si Office of the 3rd District Congressman Chief of Staff as Intranoman Project Manager Sai Cabredo na ang mga albayano, partikular na ang mga taga-tercer distrito kan Albay ang nagadepende sa pag-uuma, pagtatanom nin paroy, gulayon, niyog asin iba pang apektado o kaya asin iba pa asin apektadong marhay kan climate change ang produksyon kay ni dahilan kay ng opisina ni Congressman Didi Cabredo padagos ang espersos asin mga lakdang tanganing masimbagan ini kay puhandigdi ang pagkonstruir nin mga irrigation system para sa sufficienteng supply nin tubig, farm to market roads para sa pagpapadali kan transportar kan mga produkto, pagpapadakol kan imbwelto sa community farming asin pagtaong suporta digdi. Dapat continuous ang pag-i-innovate. Day lang kita mag-settle sa halimbawa para tanom ka, day pwedeng para tanom ka sana. Dapat tatao kita maging resourceful. Dapat creative kita. Dapat na ma-maximize ng maray sa mga resources na and opportunities na nag-aabot sa tuya. Ipinaliwanag pa ni Cabredo na pinuninda ang programa asintabang sa parauma
pag-inganyer sa inda kansisay na gustong magtanom, pag-imbelto sa inda sa food production activities, pagpaparehistro kan lokal na asosasyon, kan para masin pagtaon nin tabang kung manilain na arog kan farm equipment hali sa Department of Agriculture, asin cash assistance hali sa Department of Labor. Sinabi ni Cabredo na sa ngunyan sobra sa 140 kababaihan o Women Planters Association Iguan Distrito, asin si Kong Didi Cabredo magapadago sa pagkonsigir nin mga parauma nin mga programa para sa mga parauma asin tabang para sa residentes para masiguro ang food sufficiency kan distrito. Pasyente sa sarong ospital pinusakan gadan. Ang pangyayari ginibo mismo sa laog kan ospital. Jimmy nasalita sa report. Sarong makaturitresting pangyayari an de-develop kan DCGB News kasubanggi an bilog na istorya dahil sa nakaantos an informasyon digdi sa Kuyang area sa 3rd District matapos na kasubanggi may reliable source na nakapaabot kan istorya sa DCGB News sa sarong ospital dahil tanong na to tumbukon an eksaktong ospital dahil taday pa niya totalmente nabibilog pero konfirmado so kung saan igwang pigbubulong pasyente sa sarong ospital lalaki dahil maintindihan kan napa liman-limanan kan bantay ta natural dahil managpipinsar na may maraot na intensyon an bantay sa ibong na kwarto kan dainin na bantay duman sa kwarto kan pasyenteng target linaog ini kan bantay kan sarong kwarto na may bantay man pigbabantayan man na pasyente biglang linaog ini sa iday maintindihan na motibo pinusakan ini kan stand kan suero an sabi tinira ini sa payo ang biktimang pasyente. Ngunyan, paukudon ko na tabasta na sa nang luminaog asin namusak ang suspect sa pasyente gadan ang biktima. Kaya nga ni pinagpapabulong taan katuyuhan mailigtas mabuhay ni halawig ang pasyente mailigtas alagad habang nasa ospital iulugod ang kausa kan kagadanon kani dahil tan suspect nakalaog duman sa kwarto na yaon ang pasyente. Sa ngunyan, pinagde-develop pa niya to ang ibang detalles tungkol sa istoryang ini dahil ta makaturutristing ini nasa laog mismo kan ospital nagpapabulong duman kalugod didiskwado. Yan ang mga dagdag na informasyon subject for verification. Jimmy Nasalita, DCGB News. Pinanginutan po ni Senador Francis Tolentino ang pagtaon ng Disaster Reduction Management Equipment sa Lindongkan Support of Life Disaster Training and Equipment Assistance Program. Sa ginibong turnover ceremony sa Legazpi City, ang mga alkalde kanibaybang banuanas ng syudad sa probinsya, iyon nagresibi kan siring na kagamitan kung saan ang para a programa susog sa inisyatibo kan Department of the Interior in Local Government sa pagkipagtamangaan sa opisina ni Tolentino. Nasabing mga DRR equipment dakulang tabang sa Municipal Disaster Reduction and Management Office para mapakusog ang sa indang DRR response and program. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, sarupong lalaki, sinaksakan sa iyang karibal, lugadan. Report kay Jomar Bien. Rugado kasi may tamanin saksak sa dinara sa ospital ang sarong lalaki digi sa Banuan kan malilipot matapos na saksakon kan sa iyang karibal kasuod ma. Basado sa initial na report kan malilipot pulis ang biktima na bistuan na si Denzel Villaluz Bea, 20 anyos, estudyante, residente kan Purok 5, barang malilipot
o Barangay 5, Malilipot Albay, asingunyan niyaon sa Siga Memorial District Hospital. Nagluluwas na habang ining si Bea, drive kan sa iyang motorsiklo kariban sa rupang amigo pagabutigdi sa Barangay San Isidro Iraya kan Malilipot, inipahan ini kan suspitsadong si Crisaldo Sadon Ortiz, 19 anyos, estudyante man, residente kan San Isidro Iraya Malilipot. Anduan nagkaigwanin pasuway asin basado sa inisyal na impormasyon napagpasuwayan kan duwayong kung pig-iilusyonan pa mismo kan suspitsado itong live-in partner kaining biktima. Nagkainitan hanggang sa ang suspitsado kumingon ng kutsilyo sa tangod sa tindahan na natatangodan katay ng pag-iwal asin sinaksak ang biktima. Ang biktima dinaraman tulo sa ospital, mantangan suspitsado, arestado na kan Malilipot Police. Yan ang report, Jomar Bian, DZQ. Ang Ligao City ang magiging primerong lokal na gobyerno sa Albay na magiging climate change resilient sa mga masunod na bulan. Hinidahilan tan gabos na mga barangay ka nasabing syudad. Magiging resipiente kan 10 million pesos na kantidad din kagamitan asin kaaraman kung ano dapat gibuhon kung may kalamidad. Sinabi ni Nong Rangasa, pamayo kan Local Climate Change Adaptation and Development na sa tabang kang grupong komunidad sinda magkakaigwaning kasunduan sa gobyerno lokal kang Legazpi sa paagi ni o kaya sa gobyerno lokal kan Ligao sa paagi ni Alkalde Fernando Gonzales para sa implementasyon kan siring na programa kung saan kamautan kainin na maaraman nin mga umaarmasan nin mga kaaraman ang mga barangay sa epekto kang climate change. Sayang pinaliwanag na inipiglaoman na mangyaring ngunya na taon asin mapirmasindan nin Memorandum of Agreement sa Ligao, LGU. Mientras tanto, dagdag na informasyon hali po dyan sa luwas. Kaya ba po mga tugang si Joshua Bino. Mag-ingat asin pirming pasiguro lalo ang pagkabanggi. Iyan ang mahigop na pagirondom kan Daraga PNP sa paagi ni Police Community Relations Officer Police Staff Sergeant Marian Jes Rico matapos ang magkakasurunod na kaso ning panahabas digdi sa Daraga Albaya. Nagpuon ka nakaaging semana kung matatandaan sa nangyaring panohold up asin tambabadil sa Barangay Kimantong kung saan tinamaan bala ang biktima sa iyang hita asin tinabag kan suspect ang sa iyang bag na may 7,000 pesos. Sinundan kan panlalaog nin boarding house sa sarong estudyante sa Bagtang Road harong pagkamuot Barangay Sagpon kung saan 70,000 pesos na kantidad din laptop ang aligadong hinabas asin nasundan pa ini din panlalaog ng apartment ng sarong engineer sa parehong barangay asin aligadong tinabagman kan suspect ang nagkapirang makantidad na personal na gamit kan biktima. Dira kay ni mahigot na pagiramdom ni Rico, maging pasiguro, sarado permi ang pinto asin bintana lalo ang pagkabanggi. Sigun padigdi, kadakla na kaso ng panabas, iyo ang ginigibukan mga mararaot na elemento sa oras ng pagkaturog lalo na ang pagmadaling araw. Mientras tanto sa ngunyan, kinumpirmar ni Rico na madali na ninda maresolbar ang mga kasong ini sa pagsabi na identified na ninda ang mga suspect, ipigpreparar na sa naman ang mga magkakanigong dokumento sa nga na makapagsangat ng kaso. Dagdag pa kayo na ang Daraga PNP. Sibot-sibot man ngunyan, asin day mapundo sagkod sa mapanimbag ang mga aligadong mahabas. Siring na presentanan ang panbibiktima kayo sa mga masunod pang aldaw. Dagdag na bareta, Joshua Bino. Alas 6:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Iba pa niya itong mga bareta. Masunod. Makalipas lang kayo. GB News Express. News Express. GB News Express. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol CHD. Taong 2006, ipinasar ka ng Pilipinas ang sarong landmark na lay na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawotan ka ini na papanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child sensitive procedures.
Sigun sa lay, kunan aki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kunan aki nakakomiter nin seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Imagine your usual drive turning into the perfect trip with just one turn at a McDonald's drive-thru. Imagine biting into crispy and tender chicken McNuggets right now. Imagine taking a sip of a creamy McCafe coffee float while singing along to your playlist. Imagine your daily drive as perfect as that. No need to imagine. Just take a trip to McDonald's drive-thru. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong lutuin? Magical. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you. W, Willing and ready to help you achieve your success. C, Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now! No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. GB News Express. GB News Express. May correction kita digdi sa bareta at takasubago na sinurat hali po dyan sa newsroom kang DCGB. Base po sa may kinaraman po sa fiesta sa Legazpi, October 24. Base po sa order ni Alcalde Gerard Den Rosal, Executive Order number 47/0/2022.
an executive order declaring October 24 as a special non-working day in Legazpi City. Susog po sa orden kan Legazpi, bako po siya Legazpi Port. Ang sabi po digdi kan alkalde, by virtue of powers vested in me by law, hereby declare October 24, 2022 as a special non-working day in the entire Legazpi City. Entire Legazpi City po ang deklarado o buong Legazpi. Bakulang Legazpi Port. Bilog na Legazpi, ang pinagdeklar po kan alkalde na dahil pong trabaho sa Lunes. Piyesta po sa Legazpi Port. Mientras tanto, mga tugang, mga bareta niya tungo niyan sa lado nasyonal. Personal po nag-attender sin the Solicitor General Menardo Guevara as in Commission on Election Chairman George Garcia sa oral arguments kan Korte Suprema may kinaraman sa petisyon na nagkukwestiyon sa pag-oktaba kan barangay as in SK elections. Partikular ang petisyon ay sinumiter ni election lawyer Romero Macalintal na naghahagad sa Supreme Court na magpaluwas ng temporary restraining order sa postponement kan election sa oral arguments kasahapon. Tinawanin doon ni Macalintal na ang dapat inoton kan Kongreso. Iyon pag-amyendar sa termino kan mga barangay officials asin kapag na-amyendaran ang ley, manungudigdi saka na ini i-apply sa masunod na eleksyon. Sinabi ni Macalintal na pagal na siya sa piniming pag-oktaba sa eleksyon na pambarangay dahil na di-deprive an sa iyang diretsong pagboto. Halawig ng maray ang plano kan postponement na minabot nin Oktubre 2023 hali sa Disyembre 5, 2022. Sa lado man ni Solicitor General Guevara, sinabi kaini na base sa congressional records, pigasabing alang-alang kan mga legislador ang isyu sa pundo kan pag-oktaba kan barangay election. Pero ano man ang rason kan postponement kan eleksyon, ini nakasalay sa kaaraman kan Kongreso. Ipinahayag man ni COMELEC Chairman George Garcia na kapos na sa panahon kapag ilinawos pang eleksyon sa Disyembre 5 dahil wala na sinang oras para mag-imprenta ng kadagdagan na balota. Ini dahil pinundo na ninda ang printing nin balota kan magpasar nin ley ang Kongreso na nag-oktaba sa nasabing perilian. Matapos ang duwang sunod na simana na aumento sa presyo kan produktong petrolyo, masabat sa sumasunod na simana ang bawas presyo kaini. Inang kinumpirmar ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Attorney Rino Abad. Kung saan sinabi kaini na halangkaw ang indikasyon na posibleng magkaigwa daw nin rollback sa produktong petrolyo sa masunod na simana. Sigon kay Abad, hababa sa piso kada litro. Pigalauman na rollback sa produktong petrolyo. Dagdag pa ni Abad na nagdududa ang pangkinaaban ng merkado na an Organization of Petroleum and Exporting Countries o OPEC nakapagbabawas nin produksyon nin petrolyo na 2 milyon na bariles sa masunod na bulan. Mientras sa sigon man sa nagkapir ang oil trading nakalis na 4 na daw, posibleng magbaba nin 40 sentimos, sagkod 70 sentimos ang presyo kan kada litro nin diesel, mantang ang presyo kan gasolina posibleng magkaiwan nin rollback na 20, sagkod 50 o salapi kada litro. Namimiligro o kakulanganin pondo kaya namimiligro sa kakulanganin pondo kaya namimiligrong dai pa maita ang masunod na taon ang kadagdagan na 500 na bulanan na pensyon sa mga nagitios na senior citizen sa nasyon. Suwestyon ni Senador Amy Marcos sa National Commission on Senior Citizen na isentrong unang pagtaonin pensyon sa mga talagang nangangaipuhan, nakaratay asin inanabandonar kan mga gurang. Sinugo niya sa ang National Commission on Senior Citizens o NCSE OSC na magkoordinar sa PSA o Philippine Statistics Authority, DSWD, as in DBM sa paghahanap ng solusyon sa problema. Ngunyan na taon, naging lay ang propestong lugang na 500 pesos sa bulanan na pensyon na 500 pesos kan sa pagtios sa senior citizen
Sangon yan, 26 billion pesos ang itinagama para sa bulanan na pensyon, asin madudoble ini kapag napiatob ang ley. Alagad si Manabi ni Marcos na may problema daw sa pondo ang gobyerno. Sinabi po mga tugang kan DOH na dapat masiguro ang kaligtasan kan mga estudyante sa full implementation kan face-to-face classes sa Nobyembre. Sinabi ni DOH Officer in Charge Rosario Vergere sampang kan press conference sa pagbisita sa Bicol Medical Center sa BMC o BMC sa Naga City. Sinabi ni Vergere na kaipan masiguro kan mga eskwelahan na may nagbabantay, may naglilibot sa mga classrooms tanganing masitaan mga dae nagsulog nin face mask. Mientras sa suportado man kan ahensya ang Department of Education, basta prioridad ang pagsunod sa health protocol. Dain na ikokonsiderar na emergency kan Pilipinas ang COVID-19 pandemic sigun ini kay Presidente Marcos Jr. Maski ngani mantinido man gerari ang pagdeklarar na state of calamity sa bilog na nasyon dahil pigaplantsa pa ang nagkapirang issue may kinaraman sa pandemya. Tinawanin doon kan Presidente na kaipuhan ng magbuhi ang nasyon sa emergency situation para makapagbukas naman ang gabos na mga negosyo asin padago sa maglaog kan mga turista. Sinabi pa kang Presidente na aram na kan DOH na ang pag-isi sa mga pinagkonsiderar na vulnerable sector sa COVID-19 kumpara kan pagbago sa nasa pandemya nagarong nangapkap ang bilog na kinabang. Sinabi kan DOH na may local transmission na po ang COVID-19 Omicron so variant na XBB as in XBC variant sa Pilipinas. Paliwanag ini ni Althea de Guzman, Officer in Charge kan DOH Epidemiology Bureau, na ini dahil warang overseas travel ang narestrong kaso. Magigiramduman na nakapagresto ang DOH ni 81 kaso nin bagong COVID-19 Omicron XBB subvariant as in 193 man na kaso kan XBC variant. Napag-araman na ang XBB iyo ang kombinasyon kan BJ1.1 as in BM.1.1.1 strain kan COVID-19. Omicron subvariant mantang ang XVC iyo ang kombinasyon kan BE.2 kan Omicron as in Delta variants. Kadakol na kang klase kan variant. Sinabi po ni Justice Secretary Boyeng Rimulya na saro pang person of interest ang naimberto sa panggagadan sa broadcaster na si Percy Lapid. Pinangaranan ni Rimulya ang sarong Jose Palana Villamor na inmate sa New Bilibid Prisons. Siya ang pinagkasabing pinsan kanagadan na saro pang suspect na si John Globa Villamor. Sangon yan, 4 na katao na ang apelyidong Villamor na imbelto sa nasabing kaso. Asin ini Yosinda Crisanto Palana Villamor, John Globa Villamor, asin John Garcia Villamor. Apera kay Jose Palana Villamor, siniguro man kan Bureau of Corrections of Bucor na buhay pa si Jose Palana Villamor, asin siya secured o nasa kustodya kan Philippine National Police. Tinawanin doon ni Rimulya na Sinda Crisanto Villamor asin John Villamor sarong persona man sana base sa inang investigasyon asin pag-aadal sa informasyon. Ini apresar kan pag-insiste ni Bureau of Corrections spokesperson Gabriel Caclag na wala sindang record ni Crisanto Villamor. Alaga ligo sindang inmate sa Bilibid na nagangaran na Jose Palana Villamor. Sangon yan, 7 pangaran na ang naglalataw sa Percy Lapid slay case. Kabilang digdi sinda Joel Escorial, Isa Christopher Bacuto, Duwang Villamor, asin ang magtugang na Israel, asin Edmond de Maculangan, asin ang sarong nagangara na Orly. Alas 5 o kaya alas 6:34 oras mga tugang sa DCGB. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokal. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot! Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka.
pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asin Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ng Today's Spaghetti Sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price ng 110 pesos and 25 centavos lang. Mag Today's Spaghetti Sauce na. Ang wais spaghetti. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong linggo, sa ginhawa sa piling mo. Doña Claudia, malubha na ang sakit ni Don Eduardo. Kailangan niya ng dekalidad na gamot. Ngayon din. Naku po. Ika, bilis! Pumarito ka! Ay, Doña Claudia? Ano po yun? Ihanda ang mga kabayo at bibili tayo ng gamot sa bayan para guminhawa ang pakiramdam ni Don Eduardo. Pero Doña, pwede na po tayo mag-order sa Generica Drugstore app. Umuulan po kasi. Sigurado ka ba dyan? Para kay Don Eduardo ito! Ano kaya ang susunod na mangyayari? Ginhawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, pwede ka nang mag-order ng dekalidad at abot kayang gamot. May delivery pa gamit ang Generica Drugstore app. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at dekalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para listo sa class? Mag-Milo. With proper diet and exercise. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, alas 6:39 oras po sa Pilipinas. Nasa linya po si Joshua Bino. Ikaiba po si Mayor G. Rosal. Hali po dyan sa pinagigibong aktibidad sa Sawangan Park, asin po sa Barangay Dapdap, Legazpi. Joshua, come in. Good morning. Yes, good morning. Hello. Go ahead. Yes, hello, BT. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Yayaw na ko ngunyan dito sa
sa Awangan Park, Barangay Dapdap, Legazpi City. Dahil ang tanag ko pa na gusto BVP ang Zumba, kadakol na nagpartisipar, and nahiling ko man si Mayor Raji, hihinang-hinang naman yan ni BP, part naman sa Sayo Kasubago. Ilog ko sa mo BP. Mayor, good morning, si VP Henry po, nasa Balyong Linya. Mayor, marinaga po. Good morning po, VP Henry. Yes, kumusta tabi Mayor ang sa imong daplos ngunya na aga? Ay, masalamat po sa pagbati. Naka-intra po kita dito sa Pasumbakan Fiesta Committee. Yes. Opo, piyesta na po sa Lunes, Mayor, and kumusta po? Ano ang sa tuyang gari wish sa mga taga Legazpi ngunyan pong mapiyesta kita sa Lunes? Yes po, nagpapasalamat po kita dahil naging very successful man. Sa tuyang mga activities for the past few days po. To Ginang, to senior citizens, and to cultural presentation po kan DepEd. Nagpapasalamat kita dahil to participation po kan kada sektor. Yaon man po giraray. And right now po to Zumba ngani. Magayon sa reception kan tao. So, salamat po. And may mga aktibidad po na mga oro exhibit, mga malls. And sa aga po, ang kuyang parade. Civic parade. Mapuon po yan ng 2 p.m. Kaya pag-iimbitaran ta po na magdaralan or if not po mag-participate po sa aga. And siyempre, so kapiyastahan ta sa tuyang misa duman po sa St. Raphael Parish. Buda sa aga Mayor, alas 5, igwa kita ki maritime procession baga dyan sa Sawangan mismo? Ay, po pala. Morning po ito. So, maritime mass to 5 p.m. mass. Then after the mass po to maritime. Dito po gigibuhon po tabi VP Henry sa may Sawangan Park. Duman po sa partikan may skating rink sa tuyang mas, and digdi na rin po to paglunad sa mga bangka dito po sa may parte ng Sawangan. Mayor, tamang-tama yaong ka na. Kaso bago nababasa ko po sa imong direktiba na i-declare ang Legazpi bilang non-working holiday po sa 24. So executive order ta po sabi VP Henry, medyo babaguhon ta po ito. Kasi po, so first na issue mi po is entire Legazpi. Sa mga nagkaaragi po, usually sa Legazpi Port District lang naman po ito papautog ta. Alagad po sa tuyang mga eskwelahan, syempre automatic po ini wala po dahil sa partisipasyon po nila. And alagad sa mga national agencies po, since bako ta po ini sako, depende po yan sa manihemento or sa sa head na office kung man po sindakan warang trabaho. Ulitin ko yung tabi Mayor, ang deklarado lang po rin doon na non-working holiday sa Lunes, Legazpi Port area, tama? Legazpi Port area po, tabi VP Bako Henry. Itong entire Legazpi. Kasabay po su LGU entity. Dahil po, syempre, Legazpi. Alagad sa mga di sa Albay District. Kung gusto pong mag-join, depende na po yan kung ma-declare po ang sa itong mga head ng non-working special non-working day. Sang correction po naman tabi Mayor, bako sa buong Legazpi Port lang tabi sa Lunes. Legazpi Port lang tabi VP, pasensya na tabi to nagkaburuyo, nagkabarata po. Ma-issue po kami giraray ng second panibagong executive order. Correction Pasensya na. Pero Legazpi Port District lang po na mga areas po. So ulitin ko lang sinabi mo kasi bago po na national government agencies, kasarabay, depende sa sendang head kung i-declare man sinda. Yes po. Bako man ang ganyan sa under po kang local chief executive Mayor. Yes po. Mayor, may nag-imbita na po sa imo sa Legazpi Port sa Lunes?
Kadakol po, VP. Dahil ko aram kung gabos ko yan magkaduruman. Napayapansya na kung dahil ko matuman. Iyo po. Sige po, Mayor, mensahe po sa mga taga-Legazpi para sa piyesta po sa Lunes. Go ahead, Tabe. Yes po, salamat po. Sabi po nga ni, every time taram ako sa mga activities although inipig-encourage ka na ang mga arog kaning activity, alaga dahil paglingawan, yaon man giraray po kita sa pandemya. Opo. Kaya po, pig-encourage ka ang proper health protocol man giraray po. Although ang mga tao talaga mga makukusog na ang buot. Opo. Ako nga giriday ko pa maali ang sakong mask. Ibaga. Lalo na po sa mass gathering. Yes, yes. Kaya pigi-encourage sa Mangiraray and at the same time, pigi-encourage ka po na magpa-vaccine. Readily na available na po ang saktuyang second booster. Kaya pigi-encourage mi po gabos. Ini po sa protection sa tanganing kung yaon man po kita sa mga crowded places, may protection po kita. Opo. Mayor, may clarify lang ako. Tama sa pagkadagot na may nag-text kaya digdi. So mga eskwelahan po, public and private schools po, sa Legazpi Port lang ito, suspension of classes? Yes po, VP. Private and public schools. So mga schools po na private na nasa depende po sa inda kung ma-declare mo po sa inda. Pero sa mga public po na under ng LGU, so Legazpi District, Legazpi Port District, Legazpi District Division, Legazpi Division, automatic po sa inda. Yes. Opo. Mayor, salamat po ha. Happy Fiesta, Tabi. Salamat po, Tabi Henry. Happy Fiesta, Tabi. Opo, thank you. Joshua? Okay po, Mayor. Yes, Bibi. So, yun tabi si Mayor G. So, Diyos maduman ka na gayod sa kuhan, sa pumasiring ka duman sa may clean up drive sa dapdap, Tabing may oras pa kita, hanapon mo si Father Jonathan and si Cap Eric para sa clarification taka nagkapirang kapot ng taon niya na pag-aga, ha? Yung gayod duman sa inutan, mansanakan sa wangan yan. Okay? O, baka kaya, umistambay ka dyan, magsumba ka, dahil ka magsumba. Baka masubrahan ka mang kibawas kita ba? Okay, Bipita. Pakinig na po ako duman padaman ka na. Okay, so yun tabi mo na, Bipita, mga initial na informasyon. Yes, Sabino, DCCD. Ulitin ko po ito so public and private schools, sa public school tabi yun, suspended sa klase. Pero sa private school daw, sabi ni Mayora, ulitin ko lang, nakadepende po yan sa school administrator nindo, kasarabay po sa mga school heads. Okay, kasabay dyan sa mga national government agencies na bako po siya sakop mga tugang kang kang LGU Legazpi. Tapos binasa ko kasubago na correction duman sa entire Legazpi. Ibabalik pa lang yun sa dati duman sa inot ng Bareta So ang daypong trabaho holiday tabi sa Lunes, so Legazpi Port area sana. Legazpi Port area sana. Dahil po kasabay, so bako po ito na entire Legazpi na ginamit na term doon. Mapaluwas dahil si Mayor Giraray, din pa ni bagong advisory, mga tugang may kinaraman po sa siring na bagay. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang niya na pagkaaga sa luwaskan Pilipinas. Nag-resign po sa pwesto si British Prime Minister Liz Truss matapos ang anom na simana pon kan magtukaw ini sa pwesto. Ini dahil sa nagpalyal siyang utobon an sa iyang ipinangako na magkaigbanin bawas buwis na kinabaldi kan mga miyembro kan parliament kan kapartido kay ni sa Conservative Party. Mantinido man si Truss sa pwesto sagkod na makabugtak ang UK nin panibagong Prime Minister sa masunod na simana. Ibinulugar po kang Estados Unidos na nagpadara ang Iran kan sa indang military trainers sa Crimea para matabangan ang Russian forces sa paggamit kang Iranian made na kamikaze drones para sa pag-atake kan target sa Ukraine. Kinumpirma ni US State Department spokesperson Ned Price ang pagpadara kan Iran kan sa indang trainer para insayuhon ang Russian military personnel na nakabase sa Crimea para sa pilot kan paggamit kang Iranian unmanned aerial vehicles o UAVs sa paggamit kan mga ini
sa pagibo nin kinetic strikes sa Ukraine na ginamit man sa ginibong strikes sa Kiev kanakalis na daw. Nasa ground ang Iranian military personnel sa Crimea para magtabang sa Russia sa sendang operasyon. Wara pa nin reaksyon gikan sa Tehran ang alegasyon kan US alagad pinahimutikan kaini nan drone ninda iyang Iranian made mantang sinayumahan man kan Moscow ang paggamit ng drone sa Ukraine. Bareta po sa negosyo, naghirit nin aumento sa presyo ang nagkaperang manufacturers ng sardinas, kape asin gata sa nasyon. Sigon kay DTI Undersecretary Ruth Castelo na 50 centavos sagod 20 pesos ang pighirit na dagdag presyo o 20 centavos ang pighirit na dagdag presyo kan mga manufacturers dahilan ini kan pagitaas kan presyo kan raw materials na pigamit sa nasabing produkto. Sinabi ni Castelo na dapat magsubra sa 10% ang aumento sa presyo kan mga produkto kuning kaso aprobar ini kan DTI. Siniguro man kan official na sa manufacturer pigadala nindang maray ang hirit na aumento sa presyo para sa nasabing produkto. Mga tugang, ang COVID-19, yung pa po sa tuya, kaya nga ni ang virus daw, padagos ang pag-replika o pag-replicate kay di. Kung paano ini maiiwan. News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang COVID-19 nasa palibot pa. Naglilimok-limok sigon sa World Health Organization Philippines. Kasabay kay ni kinabiganahan siya na pwede kitang makatabang para proteran ang mga barkada asin pamilya na talagang nasa may halangkaw na peligro na tamaan ng severe COVID-19 sa bahagi kang pagsuporta sa inda para makapatudok ang sa indang vaccine o booster dose. Sigun sa WHO Philippines, dapat i-share ang mga impormasyon o facts manungod sa vaccine, i-check ang mga rekomendadong doses sa bahagi kang sa indang health authority. Suportaran sinda na makaduman sa vaccination site, ipagirumdum sa inda na magpatudok ng subsequent vaccine o booster doses. Ganyan ron sinda na padagos nag-ibo ng mga protective measures maski pagkatapos kan vaccination. Sarong pagirumdum kan TCGB, DOH at WHO Philippines para sa ligtas sa pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas ang bayaran. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, nasa linya po si Joshua Bino live from Daplap. Joshua, come in. Yes, VP. Hello. Go ahead. Yes, VP. Yung kita naman digdi sa Barangay Dapdap kay Banta digdi si Cap Eric na nagapadagos man digdi anak Clear Drive. Dito sa naman ng minutos dito na sa photo ops. Ano na tabi si Cap. Good morning. Si VP Henry po sa Balyong Linya. Apo. Kapitan, maray na aga. Good morning po, Sir Henry. Yes, apo. Kap, salamato na maray ha sa informasyon na pigpid mo sa Kuya Kasubanggi. Gusto ko lang tabing ma-reiterate ko yan na aga. So, sa tuya pong bago na area, nagigibuhan po kan misa asin pagsakay po kan mga imahen para po sa tuyang maritime procession sa aga pong Domingo. Go ahead, tabi, Kap. Eric. Okay po. Since dahil po kita tinawan ng pagtutugot ng Philippine Port Authority sa paggamit duman sa pier, sa muya sa komitiba at sa bilog na sa St. Rafael, nagsigaw kami kipag-desisyon na i-transfer ang pagpuon sa maritime procession bako na po gigibuon sa pier at sa may embarkadero. Ang gabos pong aktibidades para sa maritime procession gigibuon na po sa Sawangan Park. Sa oras na alas 4 ng pagkaga ang pagtiripon, asin sa alas 5 ng pagkaga pupunan ang sarong Santa Misa, asin pagkatapos sa Santa Misa ang blessing ng gabos ng mga sakayan pandagat. Sa oras na alas 6:30 sa tuyang pupunan ang maritime procession. Opo. Dumampok, muna ko pong ipaabot sa mga parokyano ni San Rafael, ang venue ka sa tuyang misa, yun po ang bagong building na yaon sa likod kang skating ramp. Yun. Diba po yan sa may skating ramp. Sa likod po yan. Sa likod. Sa sarong bagong building na may mga magayon na ilaw sa second floor. Opo. Yan po ang sa may na po yan. Arena sa may paduman sa may fishport. Dumampuan sa tuyang misa gigibuan sa laog ka ito. Dahil pa nagagamit na building, malinigon asin magayon na building. Opo. So, duman sa laog sumisa, pakatapos kamisa,
yaon lang sa gilid ng building ang mga nakaparada ang sa tuyang mga yung pandagat. So kapos na kumpit, basnig, sa mismong Sawangang Park po sinda maparada. Asin ang kapos sa mga taksay, medyo dakul mo niyan po sa tuyang taksay, duman po ma-park sa Fishport. Opo. Sa pier ng Fishport. So nailing ko na daig na malipitisita. Kung dumang kaya sa Embarcadero ang Santa Misa, sa ron si konsiderar mi na pagkatapos kang misa, harayo ang nalakawong paduman sa Sawangang Park. Merak man ka mga pag-iribat sa simbahan, mga medyo maeridad na. Yeah. So duman po kita, magkayon po duman sa mismo sumimisahan asin sa sakayan, magkataraning lang. Opo. So mga tarakot magsakay sa dagat, dahil sindang problema, duman ang po sinda sa venue, magpresko, daing problema sa init, es labang atok, pagkatapos na sa park pasinda. Opo. Kap, i-clarify ko lang sa pagsakay, after the mass, pagsakay po, saan yung parte? Duman mismo na po sa Sawangang Park, sa dagat ng Sawangan, sa seashore ng Sawangang Park. Okay, so, okay. taksay lang, tayo medyo kayo po ng irarom na ang dagat, duman po kita sa, Fishport. Ayan, Duman po, okay. sa Fishport. Opo. Okay, mga ang taksayta, may mga numbers po na iluluwas mo at napunta. Hanggang sa ngunya, nagadaragdag po ang pagnaw ko mga taksay ng mga masabay. Mapaluwas po kami natin through Facebook kaya sa mga social media ang distribution ka mga barangay sa taksay. Ang taksay number 1, iyo po ang taksay na sasakayan ni San Rafael. So duman po sa taksay number 1, gabos na religious organizations ng simbahan, duman po sa taksay number 1. Ayun. So taksay number 2, iyo po ang yaon na po dyan gabos ang mga barangay. 2, 3, 4, 5, 6, 7 taksa. Sa mga taksay pong iyan. Opo. Sarap man po pa medyo darakulan sa kayan may tangon yan. Tanganing gabos na mo yung mag-irba, makasabay po sila. Iya, opo. Kap, mga pirang oras daw po ang sa iling nindo, tagarin mabagang panahon sa agang Domingo? Siguro po matake yung mga almost 2 hours. Medyo lilumay man lang. Kaya ang samuyang kinong-permit sa Philippine Coast Guard, ang ang rota from Sawangang Park to Lamba, as in maikipaduman sa may padang area, as in back to Sawangang Park. Yes, opo. Pagkatapos kang sa tuya maritime procession, nagdit na puro isnakan. May papamahaw. At po na ang igaman po kidate na pamahawan. As in, magkakaigwa na food procession, paduman, iatod di San Rafael sa iyang simbahan. Ayun. Digdi po, mababa gyaray kaptaman pagkasabot ko. Hindi ka rin mababa sa dati? Na sinakayan? Sawangan giraray. Sawangang Park po giraray. Opo. Sabi nga ni ka mga taga-simbahan, ang kararawan ngunyan, pinunanda so fiesta activity kan St. Rafael sa Daliwawa Procession. So Daliwawa Procession, ginibong sa oras alas 4 ng aga. Ang ruta kang procession, surutang tiga-agiyan kang procession pag-Biyernes Santo. Pag-Biyernes Santo. Kunya na sa iya ng kapistahan ng procession, sa maritime procession, na ibalik sa Sawangang Park. So, yun naman sa ruta naman kang Easter Sunday. Iyo baga. Oo. Kap, opo, iklaro ko lang po, ano po de kita natawan ng gipermit naman sa PP? Ano nangyari po? Sa sa internal rules kang sa PPA, dahil daw po nagtataw kipagtugot na sa mga araw kaniyang aktibidades sa loob ng pier. Suno activities in the sa pier? Sa activities. Pag mga araw pa lang kaiyan. Oo. I see. Okay. Kaya, dahil kita sa loob ng pier. Sa kayong panapon sa breakwater, sa paik, sa yan. Iya po. Kontrolado pa lang kang PPA. Ayan. Opo. Kap Eric, salamat. Sa bagayan, medyo talaga bagayan, pag magpuo sa pagtapos, dakul na tawo, dakul na sakayan,
ano talaga sa operation computer. Opo, okay. Kap Eric, salamat na maray po ha. Good luck po sa Thank you activity so sa much aga. po. Thank you. Opo. Ay, hello. Yes po, Kap, go ahead. Ano ba sir? BP. Yeah. Okay, so isingitang madali BP si Father Calye at Opo. medyo nagidalik man. May misa kayo dyan, Padre. Oh. Opo, BP. Okay, Sige Father, daw. good morning. Si VP Henry po sa Balyong Linya. Father Jonathan. Di Henry. Yes. Maray na aga, Padre. Marina po. Tabi. Opo. Ano po ini Kap Gari? Padre Gari, first time mo ini na ikaan na sa Mission Church na mapista po sa Legazpi, ano? Tama? Di tabi, tama po. Oo. Opo. So, kumusta po ang sa tuyang gari mga paghahanda man dyan? Ang Mission Church baga sa iraron po mangyari kan parokya po kan San Rafael. Eyo, aktibo tabi ang area kani mga assignment mga kampitaw halis sa parokya. Ano nga ni kanyang clean up. Itong maritime kami in charge. Parti makang parokya. Baka pa man kami nakasiglag sa parokya. Yes. Kaya Oh. nagtatabang pa. Yaon pirmi kami. All out ang support. Opo. Lalo na ngunyan aldaw. Magayulong digyo. Iyo daw? Mga tao. Opo. Opo. Padre, tama-tama, i-short ko lang sa imuta. Uni baga, ang clean up drive is connected naman sa environmental protection parte kang Laudato Si. Tamang-tama. Iyaon po kamo dyan sa parokya, sa Mission Church na parte kang parokya kan San Rafael. Pwede pong may share mo sa nagdadangog ini ang kahalagaan ka ini sa tuyang mga parantabay. Okay. So, ini po baga tabi, si Pirmi, mention ba nga so, Laudato Si, ang Laudato Si ngayang ini. Opo. Ini ba nga so, insiklikan sa tuyang Santo Papa, sa 2050 na nahalidan sa tuyang Santo Papa kan kapalibutan ta. Yes. Grabe ng disproso, grabe sa buhay kan tao. Kaya sinabi niya na kitang simbahan, may obligasyon kita. Yan. Kitang mga Katoliko, kapag kaning Katoliko sa pangapul niya, kabus ng tao, na maghiro kita ligdi. Opo. Pinuli tayo ni linalang ng Diyos, at tamanon ta, kung abusuhon ta, abusuhon man kita, yan. kung atamanon tang maray man ito sa tuya. Yes. Kaya yes. kita na inimbagan digdi sa mga organ kinapray, sa ibang aktibidades bilang simbahan, sa tuyang parokya, sa pangapunan kan sa tuyang Santo Papa, inulita, bakos ka ning gari social responsibility, alaga naging moral obligation ta. Opo. Nakita mga tagapagmahala kan mga linalang, kita bagan ba tinao pagmahala, nakamanon tayo ni, obligasyon kita sa mahal na Diyos, nakamanon tayo sa tuyang kapalibutan. Yeah. Yan ang magayon na itinataw sa tuyang kan Santo Papa na sa tuyang mahiling man. Opo. O, Sir Henry. Yeah. Gari permi na Padre na nagari parte na ka religious activity ang pagtaon ng atensyon sa kapalibutan. Ano Padre? Tama. Yun po yun. Sabi ba ni Father Morillo kan sa tuyang Koro Palag kung pag-sila sa kahapon, ini nga yung clean up drive. Importante ini. Kasi dapat yan. Makutanahan nga dapat mapista. So, nga maging regular. Tama. Ay, naputol si Joshua. Naputol. Mali lang. Maridayal ito. Para maging, tama ito, nasuitsyon ni Father Maui na garo dapat maging regular. Ano tabi, John? Yaw na si Joshua. Garo, dapat regular ang paglinig ka. Bako lang mananggad piyesta. Tama ito, Padre. Sir Henry, sorry na putol. Opo, sabi, tama mananggad ito, Padre. Bako lang mapista. Kundi dapat regular ang paglinig. Ano? Maging regular na paglinig sa bilang parokya. Opo. Yung suggestion ni Father Maui. Maka yung ngayon yung gawi. Yeah. Opo. Padre, salamato na maray tabi. Mensahe mo po sa imong mga parokyano. May connection po diyan sa fiesta po sa Legazpi po. Go ahead, tabi. Mga parokyano po, asin mga pag-tagalangog kan DCGB, nyaon po kami dito sa DAP-DAP, nagkaiga po ang bilog na komunidad sa parokya ni San Rafael, nag-clean up drive kami, bilang panimbagang kan sa tuyang pangapulan kan sa tuyang Santo Papa, na pangatamanon talinigan kan sa tuyang kapalibutan, o kaya sinasadulman kita kabus na sa tuyang mangharong, sa tuyang pinagtarabuan, sa tuyang lugar, mansin kalinigan pagkatamang kapalibutan ta, dinhulita parte ang obligasyon bilang mga akin ng Diyos, bilang mga Katoliko, bilang mga simbahan. Opo. Salamat po, Padre. Happy Fiesta po. God bless. Joshua? Thank you po, Padre. Okay, VP. Si Father Calye po. Opo.
Okay, so yan tabi, OVP, ang mga... Karon ta na madali si Kapitan Glenn, ta gusto kong ikon ta daw yan, iladawan ta daw sa buong Paradangog ta kung hanggang sa inyo clean up drive mo yan aga tabi. Yeah, okay, tabi. Lubi, okay, i-transfer ko po ang linya at komunikasyon kay Cap Glenn. Oo. Si VP Henry po. Hello, EBP. Hello. Yeah. EBP, good morning tabi. Kap, ano? Naaga tabi sa imo asin sa gabos niya tong mga listeners Apa. sa CCTV. Opo. Pwede tabi, EBP, pakiladawan mo sa listeners ta ining clean up drive na ini hanggang sa po dyan sa imong barangay. Yung baga sa imo ining Macabalo River. Asin kung sa paglinig na iningon yan, sana masundan ini kan iba pa dyan na nakasunod man sa imong mga barangay buda residentes na diretsong mamantinir ang kalinigan po kan Macabalo River. Go ahead, tabi. Oo. Ang paglinig mga tabi VP Henry ka Macabalo River is a continuing project ang Samuyang Barangay. And siri man kan sa ibang mga barangays na kataraning. Opo. And naugma kami dahil sa piyesta kang San Rafael, nangalas nga ni kami na digdi sa Macabalo so na-identify na clean up drive. Siyempre, of course, natural kami ang host barangay. Opo. Peter, ngunyan kasuod kang nag-uuro na kami ni Kuya Eric, ni Cap Eric na may problema pala sa duman sa PPA about sa approval kang pagduong pagduong at pagsakay kang mga tao sa bangka. So naghanap kaming alternative. So napagkasurunduan mi na gari mas maray na lang digdio sa Tawangan and of course sa fishing port. Opo. Kasi bagadakulon iyan ki mga bangka. Kunyan ata nag-signify ng ma-join na taksay nasa 8 na. Yes. Ang mga bangka mi siguro maabot na sa 20. So talagang mas dakol mo niyan ang masabay. Opo. Kasi kepuan si alawig na espasyo. So kunyan tabi VP Henry, ang sarong kaugmahan min na itong sa pagngalas ko kang inot na sabi ko digdi sa mo ang paglirinig. Never na naglog sa isip ko na may purpose pala na mahal na Diyos. Yes. Hamakon mo man ang gadbagaian. Digdi pa lang sa muya masakay. Iyo baga. Maduong. Digdi mapuon so maritime possession ni San Rafael. Yan. And digdi man kiraray iduduong. Oo. So dapat talagang maglinig man na ganun tabi. EBP. Di bang iba talaga sa pagmabi ko na talagang ang mahal na Diyos pero may direksyon, may purpose. Amakon mo yan. Ang nangyari, sabi mi nga ni Father Jonathan, i-focus ko tayo is Macabalo. Yes. Pero dahil dakulo man nagsarabay na mga barangay, ang nasakupan baga ni San Rafael is 27 barangay, council. Yan, kasabi na dyan sa mission area group mi. Ay gaman din mga Coast Guard Auxiliary. Kasi iba pang nagsasarabay. Duminakulon. Kaya sabi ni, tamang-tama, duman ang sakay buda doong kang maritime possession, spread out na ang paglinig. Tapos na duman sa sa sawangan. Kaya talagang it has a purpose, sabi dito. Opo, okay. Yan, tama. Susugpo naman sa namin do na perming nagiging recipiente kipaglinig. Buda kamo sa barangay, iyo man talaga sa inyong pigibo dyan na paglinigan na yan halos bulan-bulan sa Rosimana, tabi na Macabalo River. Kumusta tabi kapso nako ang basura ngunyan na paglinig ngunyan kan mga stakeholders na yaon dyan sa Macabalo River? Ongoing pa tabi, BP Henry. Kasi ang proseso magkakayaan. Gabos na mga nakolekta nindang mga basura. Yes. Nag-segregate yan. May mga dalas nindang mga sako. Tapos, nagdadaraon digdi sa MRF. And then sa MRF, sa grupo kang solid waste management ni, iyo man ang makirilo. Pag kirilo ka yan, piglilista yan, pigre-record. Kaya at the end of the clean-up drive, ikaw kaming record kung pirang nakolektang mga basura. Pero kung doon na haling pinaming igwa na gana ko, ano tabi EBP? Ay dakulo, napayamanon sa basura ini Macabalo River. Kaya kung sabi ko nga ni baga, kung ordinaryo ka na leader gayon, madidisganar ka pagpara isip ulit na pinamay basura.
grabe talaga ang problema sa ano. Pero sabi ko nga ako magatabi ever since, Oo. ang paninindogan ko, di ako nagaparapanap ki pambasol, o magparapambasol ki Yes. Yes. kapwa, o Oo. magparapanturo, Oo. na ba po may basura. Basta kung may basura digdi, Halio. hanggat makakaya naglilinig kami to set an example. Opo. And then of course, mabot ang oras kaya na magkakaiguan ki pagbabago na. Aroon yan, iguan na kita esplanade. Di ba? Yeah, Sa Macabalo River, sa party kan Dapdap. Mm. Pag na ini, Opo. magpapashare ang mga nagmamati sa toyangon yan. Hindi sa Macabalo River, sa may Dapdap. Ma-appreciate ninda ang beauty kang riverside. Opo. Na na-develop na ini sa pagi kang city government sa pamayan ni dating Mayor Noel Rosal. And continuing project man po ini, makanto sinito man sa Boracay. Aha. Kung saan, nare-retrieve na ko niyan sa cement na 3 meters Opo. from the riverside. Yeah. And slowly tabi BP Henry, ang transformation kay ni ma-achieve ini, I'm very sure in the long run ma-achieve ini na mahiling mo na sana malinigo na ang Macabalo River. Opo. ABP, salamat na maray tabi. Good luck ha sa patagos ng paglimpiyan sa barangay sa Macabalo. Salamat man tabi BP Henry. Opo. Thank you. Joshua? Yes, VP. Okay, Yep. so yan tawi VP, ongoing pa man ang pagrelinig digdi sa gilid ka na Macabalo River. So yun muna ang mga dagdag impormasyon niya na pagkagakatakot kanat fiesta ni San Rafael. Diyan ka sa lamunan ta. Ano yan? Kung di ka pa nagkape, di ka dyan magugutom. Correct, VP. O, tumanin, may nagatangro ng pandesal. Okay, sige. Okay, so yun tawi VP. Di sa aga mabalik ka dyan, di ba? Mabalik ka dyan sa agang atab. Diyan palang susakay. Yes. Kan maritime, di ba? Yes po. Boda si Angel nga excited na. Ngunyan palang nakaready na si Angel para sa aga sa coverage. Okay na, mag-plan. Simso. Okay, sige. Okay, so yun tawi VP. Aligid sa barangay Dapdap, Legazpi City Live. Joshua Mino. Napapansin sa iyong mga kapaligiran Kay dumi na ng God, ng hangin, ng God, pati na ang mga ilog natin. Eksakto ng ganda kantay di hanggang ngunyan. Salamat kan sa ng pagantabay. Bareta alas 7. So sunod na. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Goodbye. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo.